21-мӗш регионтан 21 трактор. Мускаври Хӗрлӗ тӳремре Шупашкарти трактор музейӗ хӑйӗн экспоначӗсемпе паллаштарчӗ. Тимӗр утсен куравӗ пӗр эрне ытла ӗҫлерӗ. Унта совет тапхӑрӗнчи кашни трактор завочӗн техникине кӑтартнӑ. Ют ҫӗршывра тӗрлӗ тапхӑрта туса кӑларнӑ тракторсем те пур. Ҫак питӗ интереслӗ вӑл проект, ҫакӑн пек выставкӑсене пирӗн ытти регионсенче те тумалла. Ҫавна май эпир министерство ӗҫченӗсемпе калаҫрӑмӑр. Кашни ҫулах тӗрлӗ регионсенче ял хуҫалӑх выставкисем, ял хуҫалӑх техники выставкисем иртеҫҫӗ. Ҫак выставкӑсене тухса ҫӳреме пирӗн май пур. Шупашкарти трактор музейӗ пекки Раҫҫейре урӑх ҫук та. Ҫавӑнпа хурҫӑ утсем тӗрлӗ тӑрӑха кайса ҫӳрейсен курав пӗлтерӗшӗ тата та пысӑкрах пулӗччӗ. Шупашкарти трактор музейӗ ҫакнашкал ҫитес ҫул ҫӳреве кӳршӗллӗ Мордва Республикинче йӗркелеме палӑртать. Унта ҫитес ҫул тӗнче шайӗнчи ҫӗр сухалакансен тупӑшӑвӗ иртмелле. Тӗрлӗ вӑхӑтри тракторсен куравӗ вара техника аталанӑвӗн ҫул-йӗрне чухлама пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.